أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял жамагӀат, тӀоцебесеб иргаялда мадрасаялъул ректораталъул рахъалъан нужеда баркайила абун букӀана гьоз тӀаде щолеб бугеб хирияб гӀид. Аллагьас нилъер ккурал кӀалалги сахӀалги къабулабун ратаги Аллагьас. Нилъеда лъалеб жоялсан бугоха, нилъер дин гӀуцӀун буго лъабго жоялсан: иман, ислам, суннат. Иман, исламалъул руго жинди-жинди рукнаби. Иманалъул рукнуялсан ккола Аллагьасул аварагзабазда иман лъей. Гьанчи ТӀадегӀан Аллагьас хирияб Къуръаналда абулеб буго: «Нужеца ракӀалде щвеябе, хӀакълъунго ракӀалде щвеялъ муъминчиясе кумек гьабула, пайда букӀуна». Гьедин тӀоцебесеб иргаялда диего ракӀалде щвеялъе букӀине, хадуб нужееги ракӀалде щвеялъе букӀине, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул цо хӀадис бицине бокьун буго къаси. Аллагь разилъаяв Абу Гьурайратасан бицун бачӀунеб буго, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абунила: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذ جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليسكت». Щив чи вугониги Аллагьасдаги иман лъун, Аллагь къиямасеб къоялдаги иман лъун, гьев чияс жиндирго мадугьаласе зарал гьабугейила. Нилъеда лъала исламалъ кигӀан кӀудияб кӀвар кьун бугеб мадугьаллъиялъул хӀакъ цӀуниялъе. Мадугьаласде цӀехечӀогун хӀатта рукъцин бичугейила абула, тӀоцебе гъосде цӀехейила. Хирияв авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасги нилъеда бихьизабун буго нух, кин мадугьаласул заралги баччилеб, кин мадугьаласдехун рукӀинеяли. Маккаялдаса Мадиналде гьижра гьабун вачӀиндал авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул мадугьалихъе кканила цо кӀудияв цо жугьутӀавха. Гъос цинги авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе зарал гьабун, щибаб къойил гъосул цӀикӀкӀалтӀе балагьинила чороклъи, рещни гъосие квешлъиялъе. Щибниги гъосде жо абичӀун, я цогияде расги абичӀогун, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гьеб чороклъи жинцаго бацӀцӀун, гъосул квешлъиялде сабру гьабун чӀун, расги гъосде абичӀогун хӀехьон букӀанила гьеб кинабго. Цинги цо къоялъ радалиде батичӀила гьеб чороклъи, гьанчи кӀиабилеб къоялъги батичӀила, лъабабилеб къоялъги гъоб бан батичӀеб мехалъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас цӀех-рех гьабунила, гьав мадугьаласе щибда кканайин абун, гьесулъуве ун цӀех-рех гьабидал, хвалил бусадалъун вегун ватанила унтун. Цинги хӀал-жо цӀехон, гъосде аскӀов ун берцинан гъов кӀалъадав виххун хутӀанила гьев херав жугьутӀав, щиб, сунца мун гьедин жинде аскӀове вачарав, дуе зарал гьабула гӀумруги буго дир, сунца мун гьеб берцинаб тӀабигӀаталда гьесизавурила. ЦӀехедал авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абунила, нижер диналъ тӀадкъараб хӀукъукъалдасан буго мадугьаласул хӀакъ цӀунизе. Гьелъ вачана дун дуде аскӀовилан. Гьав бакӀалъ гьав бусадалъур чи иман лъун, шагьадатги битӀун, рухӀ иманалда бахъанила гьесул. Гьанже гьаб хӀадисалъул кӀиабилеб амру ккола, щив чи вугониги Аллагьасдаги иман лъун, ахир къиямасеб къоялдаги иман лъун, гьев чияс жиндирго гьобол кӀодо гьавилан. Гьоболлъиялъул рахъалъ рецц гьабизе ккараб хӀал буго, машалла, нилъер умумулъанго бачӀун, гьобол кӀодо гьавулаха нилъер лъалаха кинада. Гьанчи гьобол вачӀиналдалъун аза-азар балагь рукъалда тӀаде биччалеб, гьебги нахъе унила, аза-азар рахӀматги чвахулила рукъалъул агьлуялда тӀаде. Цо гьитӀинабго къиса буго, гьобол нахъ чӀваялдалъун цо пуланаб росдае щвараб цӀар, къиямасеб къо щвезегӀанги гьеб цӀар гьеб росдада тӀад хутӀиялъул. Хирияб Къуръаналда, Суратул Кагьфалда, Муса аварагасулги Хизри аварагасулги къиса бицунеб бакӀалъ буго. Цо росдада аскӀосан инаго, гъоб росулъе гьоболлъухъ ине къасд кканила гьазул. гьоболлъи гьабизе, цинги гъобаса цо квине жо тӀалаб гьабизе. Гьеб росдаса нахъ чӀван руго, гьоболлъиги гьабунечӀо, квине жоги кьунечӀо. Цинги хадуб ккун авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вачӀиндал, Къуръанги рещтӀиндал, бусурбабиги гӀемерлъун, Къуръанги кибго тӀибитӀун, гъоб Къуръаналда бугеб гъоб кинадаго лъайдал, гъоб росдал мадугьалихъ ругел росабацаги, цогияцаги гъоб росдаде рогьобазе башлагьанила, аварагзаби къабул гьабичӀеб росойиланха. Цинги росдал жамагӀат гъоб хӀехьезе кӀвечӀогон, гӀарац-меседги бакӀарун анила авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде аскӀоре. Жидеца гӀемер жоги гьарула гьечӀила, гьаричӀойила абураб бакӀалъ гьарунайила абун, цо рагӀи хисизабейилаха Къуръаналда. Гьабилищха авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасги нахъ чӀван руго, ахир къиямасеб къо щвезегӀан Аллагьас цӀунизе тӀаде босараб Къуръан, рагӀиниса щиб хӀарп-буквацин хисуларелъулъул. Гъолдаса хадуб ГӀали асхӀаб халифалъун вукӀиндалги рачӀун руго гъобго росдал жамагӀат гьаб хисизабейиланха. Къолоца борцун меседги кьелила, гӀарацги кьелила хисизабейилан. ГӀали асхӀабас абун буго гъозде, жив жугьутӀавила ккунищила нойда Аллагьасул калам хисизабизе, гъосги нахъ чӀван руго, тӀадеги жо бан буго, жиндирго заманалда нужер эменазда кӀиго панкъ кьеялдалъун хисизабизе кӀолеб букӀараб жо, гьанчи къолоца месед кьуниги нужеда хисизабизе кӀола гьечӀиланха. Гьенисан цоги босе бегьулеб дарс буго нилъее, кинабниги жо, как букӀа, кӀал букӀа, гӀелму цӀали букӀа, бокьараб жоха, дуниялда хурхараб, ахираталда хурхараб жо, щибаб жо жиндир заманалда гьабураб жоялда бащалъуларо. Кинабниги жоялъе бихьизабураб заманги букӀуна, заманалда гьабураб камилабги букӀуна. Гьанчи лъабабилеб амру гъоб нилъер хӀадисалъул, щив чи вугониги Аллагьасдаги иман лъун, ахир къиямасеб къоялда иманги лъун, гьев чияс ялъунани лъикӀаб берцинаб калам бице, ялъунани вуцӀцӀун чӀайила. Лъалеб жо бугоха, мацӀ буго кинабниги мунагьазул бетӀер, мацӀалдалъун букӀуна гӀемерисеб кколи-толи мунагьги. МацӀ цӀуниялдалъун хутӀарал лугбиги цӀунула. АсхӀабзаби кигӀан рацӀцӀадал рукӀарал лъалаха нилъеда, гьезул Абу Бакар асхӀабас 13 соналъ кӀалдиб гамачӀ ккунила, лишний жо бицун гуртӀиха, цоги калам гьабун гуртӀизе гъолдаса цӀуниялъе нияталда. Гьединго Давуд аварагасулги Лукъманилги ккараб цо гьитӀинабго къиса буго, лишний калам гьабун гуртӀиялдасанха. Лукъман Давуд аварагасухъе вачӀиндал, гьев ватула гьесда къолден, кольчугайилан холде рагъухъабазе гъоб гьабула, маххул. Гьанчи Лукъманиде ракӀалде ккола, щиб дагьаб гӀажаибаб жо буго тӀоцебе бихьулабги ас гьабулаб бугебилан абун, жиндирго гъоб гьайбалъиялъ, лишний калам гьабун гуртӀиялъ вуцӀцӀун чӀун цӀехоларо гъосде. Гьагъаблъиялда цо лъагӀел уна гъосул, гъос цӀехоларо гъосде гъоб жинца абураб жо лишний жо букӀинилан хӀинкъун. Ахирги гъоб гьабун лъараб мехалъ ретӀун гъобгун Давуд аварагас жинцаго абула гъосде, кигӀан багъилияб жо хайила лъугьана рагъухъанасе рагъде ретӀизе. Гьедилан гьанчи гьаб хӀадисалъул лъабабго амру бугоха, тӀоцебесеб буго мадугьаласул хӀакъ цӀуни, кӀиабилеб гьобол кӀодо гьави. Аллагьас гьанчи гьав гьобол кӀодо гьави бицун кири гӀемер щолеб жо буго, гьав бицун лъунеб жо гуро. Аллагьас кумек гьабеги нилъее, хасго гьаб кӀалкумуцӀги лъуна буго, гьабун квенгун кӀал биххизе бегьула ахӀизе гьалбал, гӀагарал гӀунтӀарал мадугьалзаби. КӀал ккурав чиясе, квен хӀадурарасеги гъосиего гӀадинаб кири щолелъул, гьебги буго хайилъул хиралъи. Лъабабилеб гьанчи мацӀ цӀуни. ГӀалимчиясул берцинлъи бугила вуцӀцӀун чӀей, жагьилчиясе хвасарлъиги бугила вуцӀцӀун чӀеялъулъ. Аллагьас тӀоцебе диеги, хадуб нужееги бицаралда гӀамал гьабизе кумек гьабеги. Аллагьас нилъер ккурал кӀалалги, раларгел тарахӀалги, рахъизерги сахӀалги къабул гьареги. Аллагьас гьаб Рамазан моцӀалъулъ букӀунеб тирхакӀичи машгидалде хьвади, жамагӀаталде хьвади, цогидал лъикӀал гӀамал гьари, садакъа-хайрат гьаби, гьаб Аллагьас нилъер хутӀараб сабаб соналъги нилъелъ тӀабигӀатлъун берцинавеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.